Iindaba Magudumana natyholwa nabo. Igqwetha lommangalelo wesithathu uAdvocate Charles Mnisi lithi kukho ukuphikisana kwingxelo phakathi kwamangqina enkundla uMthokozisi Thwala noTumelelo. Kwezemidlalo akazokungena kwitumente yegolufa iPGA uTiger Woods ngenxa yomonzakalo. Abesixesha kuze nexesha likuxabise njengasiqhelo ngeli xesha kumajelo yeSABC 1 neDTT Iindaba uxolo malibenani. Bavele kwinkundla kaMantyi yaseBloemfontein abatyholwa abathandathu kuquka uGqirha Magudumana nabatyholwa ngokuncedisa ibanjwa uThabo Best aqhweshe kwiziko loluleko iMangaung nyake. Igqwetha elimele uGqirha Magudumana lixelele inkundla ukuba uGqirha Magudumana ukhethe ungalisebenzisi kwangoku ilungelo lakhe lesicelo sebheyile kodwa angaqwalasela ukulisebenzisa kwixa elizayo mhlawumbi kwenye inkundla. Igqwetha likaGqirha Magudumana lixelele inkundla ukuba kulandela imboniswano ezithathe ixesha elide nalowo ameleyo bafikelele kwisigqibo sokuba ngokwangoku akukhuselekanga ukuba angalisebenzisa ilungelo lakhe lokufaka isicelo sebheyile. Because of the nature of the importance of that particular information, is also looking at the possibility of exploring other avenues of ventilating her rights outside this particular court. Igqwetha likwaxelele inkundla ukuba akasikhalala isicelo sebheyile uGqirha Magudumana ndaweni yoko singarhoxiswa sidityaniswe nomhla omkhulu ukuqhuba kwetyala we-16 kwakule nyanga. We are not abandoning accused number 4 to apply for bail. Section 60 subsection 1 provides that her right to apply for bail exists throughout the proceedings. So we are not abandoning. We are merely saying let that right be held in abeyance. Let the matter against accused number 4 be rolled over to the same date in which the main matter is coming. Inkundla isamkele isicelo sikaGqirha Magudumana sokuba kehlehliselwe umhla uzayo isicelo sakhe sebheyile. Mr. Dlamini, Yes, in short, after listening also to the reaction of the public prosecutor, your application is granted. Igqiza lamagqwetha amele uGqirha Magudumana ndawonye nomtyholwa kulandela ukwamkelwa kwesicelo sohlehliso bacele kuyidedela inkundla bavunyelwa logama sisaqhuba isicelo sebheyile sabanye abatyholwa. Kwiindaba zeSABC ndingundimpiwe Gift Nongqotho. Kwelinye ityala igqwetha lommangalelo wesithathu uAdvocate Charles Mnisi lithi kukho ukuphikisana kwingxelo phakathi kwamangqina enkundla uMthokozisi Thwala noTumelelo. Ukutsho oku ngethuba iqhuba nokupheka ngemibuzo uThwala kwityala lokubulawa kukaSenzo neliqhuba inkundla ephakamileyo yasePitoli. Mr. Thwala, you are reminded that you are still under oath. uAdvocate Charles Mnisi uthi kukuphikisana kwengxelo zobungqina phakathi kwamangqina ombuso uMthokozisi Thwala uAdvocate Mnisi nomele umtyholwa wesithathu ukuphawule oku ngethuba epheka ngemibuzo uThwala. uMnisi uthi uMadlala waxelela inkundla ukuba ongasekhoyo uSenzo walwa nomtyholwa wesibini omde ngelixa uThwala ixelele inkundla ukuba uMeyiwa walwa nomtyholwa wokuqala. Mr. Madlala told this court that the deceased had a wrestle with the second suspect and not with the first suspect, as you said. Now, Yes. are you aware that there's a contradiction between what you told to this court and what Mr. Madlala told this court? Do you see that there's a contradiction between what Mr. Madlala told to this court and what you told to this court? Yes or no? I don't think vele sokhuluma into eyodwa. Ngoba vele ngeke sizosibona into eyodwa ngokufana. Mina ngikutshela okwenziwa imina okwenze engakubona mina.
I'm not asking what is it that you saw. I'm not asking whether you will say the same thing or not. I'm asking you whether do you realize that there's a contradiction between what you told to the court and what Mr. Mandela told to the court. It's simple. I don't want an explanation. Yebo sikhuluma into. Yes, we are not saying the same thing. Thank you. Emva kokuba ingqina liqale latshona livela ngokuphawulwe ligqwetha limile kwelokuba bengabantu banako ungaboni ngokufanayo liphele livuma ukuba ngokwenene kuyabonakala ukuba ubungqina bakhe yena Thwala nobukaMadlala buyaphikisana elityala lisaqhuba. Kwiindaba zeSABC ndinginobaThembu Zantsi. Ngoku siya kwinkundla yaseDimbaza. Inkcukacha malunga nophando lokubulawa kwabasebenzi beYunivesithi yaseFort Hare uMonele Vesele noPetrus Rhodes zisaqhuba ukuvela ngethuba ukuxoxwa ngesicelo sebheyile sabarhanelwa abahlanu abaseselivalweni malunga neziziganeko zokubulala. Ukuphulaphula kwesicelo sebheyile kulibazisekile ngale ntsasa ngenxa yokucima kombane. Intatheli yethu Abongile Yatyisi ilapho enkundleni eDimbaza. Ngenxa yocimicimi wombane ilizwe loMzantsi Afrika lijongene nayo inkqubo yenkundla apha eDimbaza khange ikwazi uqala ngexesha ngoku silinde ngomonde ukuba umbane uphinde ubuye kwenzele inkqubo izokuqhuba nalapho sikulindeleke simamele umsolwa wesithathu nowayeexelenga apha kwanocollege kwidyunivesithi yaseFort Hare noneminyaka eyi-69 uWanini Khuza silindele ukuba achaze ukuba kutheni naye kufuneka ifumene isicelo sakhe sebheyili simanyelwe ile nkundla kwaye asifumane ebekho akhalazana ngempilo engantlanga esithi ubana noko ukuhlala ngaphakathi oko impilo yakhe kodwa ke ukuva kusapho lakwaVesele ukuba ngenkqubo zenkundla masamkele uNkosi nathi Vesele. Tata siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Ukuzokuthika ngoku ninolesekile zinkqubo zenkundla. Ndiza kutsho wethu ubhuti uzothika ngoku sisoneliseka kuko konke okuqhubekayo. Kuba kaloku ngoku kuthiwa kuphethwe i-bail application endicinga uba ke lilungelo labo accused. Sijongeke uba inkundla izawusithini namhlanje. Umnqweno wethu thina siyifamily kukuba ukuba istate siqinisekile ukuthi sinetyala eliqinileyo ngakubo bangaske bangaphumi. Ngumnqweno wethu leyo siyifamily. Kuba uphuma kwabo kuzawukwenza ukuthi sibe nentandabuzo nge-confidence state esinayo. Izinto ezivela apha enkundleni dada nokuba bekubekwe imali engange-5 million kuze kudutyulwe inqununu yalapha kwanocollege utata usakhela abuhlungu indaba ivuselela amanxeba besondela ukuphola. Ibhlungu kakhulu lento uyichazayo because kaloku ithi lonto leyo abantu babekwa i-prices phezu kwentloko zabo. Asazi ke ngoku ukuba xa kukho abantu abakwazi ubeka i-prices phezu kwentloko zabantu istate sengayiyeka njani into yoba sibe kanti siyayilungisa loo nto leyo. Sithembele enkundleni ke. Ndiyaqiniseka into ethi ukuba bonke obubungqina besebumamela izolo bunento edibanisa aba batyholwa basenkundleni bekufanele ukuthi ngokuqinisekileyo sidibuyele kulaa mbuzo obuwubuza uba siziva njani. Bekufanele ngokuqinisekileyo ukuthi abakwazi ukuthi badethelwe baphume ngaphandle abantu abatyholwa ngokwazi ubeka i-prices phezu kwabantu. Ngosenathi Vesele nophuma kusapho lalowo wadutyulwayo umbonele Vesele sizithathe ezindambo sizibuyise kuni eGauteng. Sekumbovu kuba ligqitywe iphulo lezindlu iRaymond Mhlaba kumasipala uMbaka eNelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Eliphulo lixabisa ngaphezulu kwezigidi ezisithange zerandi liyinxalenye yezindlu ezingaphezulu kwe-1400 ezizakwakhiwa kule metro kulonyaka. Zaphantse zabhanga inzame zokwakhiwa kwezindlu eNelson Mandela Bay Metro kunyaka mali 2020-2021 ngethuba kwakhiwe izindlu ezingama-28 kuphela. Eliphulo lokwakha izindlu liqhotyelwe izandla kwilokishi yakwaZakhele. Abanye kwabahlali behlala ematyotyombeni iminyaka emininzi. Lumance kakhulu umntana wam. Ndivuye kangoba andiyazi ndingabonga ndithini na kubantu bemele lento. Siyabulela kakhulu, ndiyavuya isidima sam sibuyele ebuntwini. Isebe lokuhlaliswa koluntu apha kuliphondo leMpuma Koloni lithi liseza kuqhubeka lisebenzisana noomasipala beliphondo baqhubeke besikha izindlu.
Eyona nto yohlula le project kwezinye yilaa ntsebenziswano iphakathi kwesebe, umasipala kunye nabahlali. Yile nto ngokule project sikwazi ukuthi in 2 years since sasiyifakile ezincwadini yakwazi ukwenziwa yagqitywa. Umasipala ombaxa eNelson Mandela Bay uthi useza kuqhubeka esikha ubudlelwane neenkampani zabucala ezikha izindlu. Njengoba sisebenza nje khankanya indlela ngendlela sokhawelana nalo mcelimngeni. Ndiyavuya nami ubona into yobana noko ahange zimise any of the projects ezikhoyo zonke eziqhubile. Iphulo lokwakha izindlu liseza kunabela nakwezinye iidolophu kweli phondo. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC liseGqeberha. Ngoku masicaphule izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp becebisa ngenkxaso yezindlu ezisibonelelo sikarhulumente. Manithi urhulumente manganikeza abantu umhlaba bazakhele lo ngenamandla ke bezibekela umkhukhu athi xa sethe wathola amandla kabeke azibekele indlu yesitene ngoba indlu karhulumente siyabona ziyohlulakala ziyadilika ziyanetha. Inyanisweni ziyafuneka nezi contract ezike zijongwe kuba ngaba umsebenzi eseziwenzile ogqithileyo kungavele kuthathwe nje. Ngathi ngayimpumelelo ke leyo nikezwa abantu iziza bazakhele ngoba ave zidura iziza ave ziyimali eninzi ave zizizumbu. Urhulumente angabe uze kakuhle. Urhulumente makakhela abantu izindlu akungaba wonke umuntu abaphandle aphunayo imali yokwakha indlu. Thina singabanye sibulela njoko into basinayo indawo yoqhusheka inhloko. Urhulumente anike abantu iziza bazokhela. Ikwalicebo neli lokukhela umuntu abanye abantu abanawo amandla ozakhela. Mna iphulo endilibona lelihle leli loba umuntu makazokhele. Anikwe isiza azokhele qha ilandelwe lo nkqubo xa ethe ubani wathatha imaterial akokha alandelwe abotshwe. Mina ngibona kungcono abantu banikeze iziza ngoba khona umuntu mabe nesayidi kakhulu yakhe kanti mehlele endaweni eqashisayo ngomhlungu ngaleyo abanye abantu abaningi abasebenza baba nemali yokukhokha amarenti. Abantu bayazekhelwa izindlu ze-RDP. Abantu bakhela ukuzithengisa bayohlala ematyotyombeni emikukhwini. Uyaziyona nto inyani because ezona njongo kukhutshwa ngazo ezithende ukutyiwa kwemali injongo azintlanga kuzokhutshwa kwezithende kwakwesiphi. Ubona kwami uhulumeni abantu akabanike iziza angabakheli izindlu ngoba uma ngabe bakhela izindlu uzophinde futhi afuna ukubathengisela akabanikeze iziza abantu bazakhele bona izindlu abayithandayo. Owami umbono sekuthenini bengangcono ukuthi uhulumeni abantu abanikeze iziza aphinde banikeze material bakwazi ukuzakhela lokho bekungaba ngcono kakhulu ngani ngoba uma kuzothiwa kube uhulumeni azobakhela bephinde futhi bayirente lezindlu akusibo bonke abantu abasebenzayo abangakhontrol lezindlu bakwazi ukuyirentela. Kungcono kakhulu ukuthi ugovernment asinikeze iland siyabantu abancane abasha sikwazi ukuzakhela izindlu ekubeni ngoba ama-RDP siwalinda for the whole some many years sisesiguge silinda izindawo sinandawo zokuhlala lesesikhulile sikwazi ukuthi singahlala ema-backroom. Inqwele golufu eMelika uTiger Woods ethi abathatha inxaxheba kwi-PGA Championship eNew York eMelika kwiveki ezayo. Abaqhuquzeli banqinile ukuba uWoods usachacha kumenzakalo. Ngokwesithathu kwisithuba seminyaka esixhenxe le ndedebe iminyaka eyi-47 eza kuphoswa yile tumente. Ngoku masive ingxelo ethe vetshe ngeli nqaku kunye namanye amanqaku ezemidlalo kwihlabathi. Ikwangumonzakalo wanyanzelisa le ntshatsheli ezihlanu ze-Major Championship okuba irhoxe kwitumente iMasters e-Augusta kwinyanga ephelileyo. Sekumzuzu uTiger Woods esokoliswa ngumonzakalo kulandela ingozi yemoto ngoFebruwari ka-2021. I-PGA Championship eza kuba ngomhla we-18 kule nyanga iza kumphosa. Imvumi ephumelele iSong of the Year kwiimbasa zeMetroFM uBetusile Mcinga ubuyele kwidolophu yakhe eMthatha eMpuma Koloni ngolwesibini nalapho ethe wamkela njengeqhawe ukanti ngoku siqhagamshelana ngqo noBetusile ngobuxhakaxhaka beZoom khe simngcambazise ngelwonga. Betusile siyakwamkela sisithi untshu ngelwonga masiqale nje ngolwamkelo olufumene Mthatha ngolwesibini uzive njani ingaba ubusazi ukuba uza kufikela kulaa mbono obumhle kangaka yemanqe idolophu yaseMthatha kongathi kufika inkosi?
Awu ndiyabulela kakhulu enyanisweni bendingayilindelanga lo mcimbi ubuphaya Galangini uye wangumcimbi noko olithathe nge-surprise ndiyabulela kakhulu kubantu baseMthatha for uba bandenzelelana bendingayilindelanga kakhulu ndi-happy kakhulu ndingumuntu ovuyileyo apha entliziyweni ngenxa yento abantu base-Eastern Cape nase-South Africa bandenzeleyo. Thwala uphumelele wonke elikhulu ngomculo wevangeli. Ingaba ikhe yenzeka ngaphambili yokuba umculo wevangeli uphumelele iSong of the Year kwiMetroFM Awards? Siyeva ukuba izange yaphumelela, kodwa ingaba ikhe yachongwa nje? No, zange khe kuchongwe umculo wegospel phaya kulaa category ye-Song of the Year. Njengoba siyazi ukuba la category kakhulu iye igutyungelwe iqubisane kakhulu aba balo mculo kuthiwa yi-secular music, umculo lo wonwabisayo ujayivisayo amaxesha amaninzi. Kukambalwa umculo wokholo ungenelele phaya kulaa ndawo ye-Metro FM Award Song of the Year. So I think senze kakhulu ummangaliso, senze imbali apha engasoze iqime eSouth Africa kuba noko umculo wegospel uye waphakanyiswa kakhulu kulaa category kwela wonke. Wow, nduna khawutsho xa ucinga intoni ongathi ibe negalelo ukuba le ngoma ifikelele kweli nqanaba, ikhona into ongayibalula ukuba incede nangakumbi ukuze kube njalo? Into engayibalula mhlawumbi ndingathi nje ibilixesha likaThixo, ibilixesha lokuba kuphakanyiswe zonke i-gospel artists, especially ezi zicula lo mculo wokholo ukuthiwa traditional gospel. Kuba ungumculo wokholo, ungumculo noko oye uthande uba i-industry yomculo ingathi ayijongelanga ntweni. Kanti xa sijonga apha eSouth Africa noko uMzantsi Afrika lo lilizwe labantu abaninzi abakwinkolo yobucawa, futhi lilizwe apho abantu abawuthandayo kakhulu umculo wezonkolo. So iye yayinto endithi impumelelo ye-gospel artists zonke eziculayo umculo lo we-traditional gospel. Njengokuba ibiyinto eqalekayo futhi into ethi xa ndiyijonga izawuvula umnyango omkhulu, inikeza ithemba nakwiimvumi ezisakhulayo ezihleli koo-Eastern Cape nakoo-KZN nakuzo zonke iindawo ezine-rural areas. Izazinikeza ithemba lokuba umntu angakwazi ukuphumelela nokuba ehleli kweliphi icala kwiphondo lakhe. And izawunikeza ithemba labantwana ukuthi abantwana bangaba yiyo nayintoni abafuna ukuba yiyo besebenza ngokuzimisela futhi bathembe kuye. Wow, nduna. Okokugqibela, iphondo eMpuma Koloni linelunda ngawe. Kungalindolwa ntoni ngoku kuwe ukuya phambili? Mhlawumbi ungasiqomela kwimbizo iphekayo? Khawuthi gqaba nje kancinci. Ndizingoku kuba ndinombono wokuba njengemvumi eselebreyithwayo kakhulu apha ephondweni, ndingakwazi ukusebenzisa i-influence endinayo yokwazi ukusebenzisana nezinye iimvumi ukuzama ukukhuthaza intsha yalapha eprovinsini nokuzama ukufundisa ii-artists ezisakhulayo ngengxaki mna esendingahlangabezana nazo kumculo nalapha ekuzameni. So kakhulu sizawube sihamba sijikeleza apha ephondweni sisenze izinto ekuthiwa zii-workshops, sizama ukufundisa nokuxhobisa ii-artists ezisakhulayo kulo nyaka. And enye into ke endinayo zingoma ezininzi ezizovuyisa abantu nezizawunikeza ithemba ebantwini abaphelelwe lithemba endizawuzenza kunye nezinye iimvumi, mostly ezimvumi ezicula lo mculo lo wesecular, kuba ndinenkolelo yokuba umculo i-gospel ayiyo-beat kodwa i-gospel yi-message esiyidlulisayo ebantwini, i-message yothando, i-message yethemba, i-message ekhuthazayo. Khawusirhabulise, khawukutsho uthi ngena nowa nje kancinci. Wababiza bonke uNowa,
wabakhela inqanawe wathi mvuli yeza ongena Nowa wababiza bonke Nowa Chochubekho ke Thole, inkosi kakhulu. Igalele ngazo konke kwephuka lokuhlanganisa. Mase sibamba apha kweSABC1. Etsho kamnandi uBetusile. Sakuqhuba nazo kwi DDT emzuzwini. Ube ngomnje uyawucima umlilo. Makube chosibele.